Wi dɛdiket dis patikyula program fɔ luk insay di ishu ɔf alɛjd fek digri dɛn we dɛn se sɔm pipul gɛt na di kɔntri. Wɛl, wi go stat di program dis mɔnin ɛn wi go bigin fɔ tɔk to di whistleblower, we na di pɔsin we stat dis ol kɔnvaseshɔn. Ɛn i bigin dis kɔnvaseshɔn frɔm in Facebook pej, usay i dɔn de pɔblish pipul dɛn we i biliv se gɛt fek kwalifikeshɔn, dɛn nem dɛn, ɛn sɛf i de pɔblish di yunivasiti dɛn we i se na de dɛn gɛt dɛn fek kwalifikeshɔn dɛn ya so. Wɛl, di pɔsin na Dr. John Idris Lahai, we wi kin kɔl di whistleblower. I de wit wi naw na di program tru tɛlifon. Gud mɔnin, Dr. Lahai, and welcome to the program Good Morning Salone. Gud mɔnin, gud mɔnin, Salon, ɛn gud mɔnin to ɔl di Salon pipul dɛn, listeners na di kɔntri and out of it. Lɛ wi go bak. Lɛ wi stat as to di tɛm we yu bin bigin dis ol kɔnvaseshɔn. Mɛni pipul dɛn nɔ bin de pe atɛnshɔn to am ɔntil yu bigin fɔ bring awt ɛvidɛns dɛn we yu biliv se na fek kwalifikeshɔn. Sɔm ɔf dɛn pipul dɛn ya so de na di pɔblik sɛktɔ, sɔm ol gɔvmɛnt pozishɔn, ɛn sɔm de na siniɔ administretiv pozishɔn dɛn. Lɛ wi go bak as to wetin prɔmpt yu fɔ stat dis kayn kɔnvaseshɔn. Wɛl, growing up na Salon, Salon nɔ sɔpoz fɔ bi ad, yu no, ad fɔ gɔvan, bikɔs ɛvri tɛm wi gɛt ilɛkshɔn, wi ɔlwez de yɛri di sem tin, di sem stori, ɛn dɛn stori ya so nɔ de bɔda mek sɛns. Ɛn wi dɔn de si aw ɔda kɔntri dɛn de put strɔkchɔ dɛn in ples fɔ mek shɔ se dɛn gɛt shɔks, se sɔntin bad apin awtsay, dɛn go ebul put dɛn tin dɛn de togɛda ɛn se, nɔ, dɛn dɔn gɛt strɔkchɔ in ples. We da shɔk de de apin, na jɔs 1 wik, 2 wik, yu no, dɛn dɔn ebul dɔn sɔmawnt dat. Bɔt Salon na kɔntri whereby ɛvri administreshɔn de ɔlwez pre fɔ lɛ bad tin apin na ɔda kɔntri so dat dɛn go yuz dan de fɔ tɛl di pipul dɛn se, o, na dis wan apin naw, wi nɔ ebul du dis wan ya bikɔs ɔf wetin de apin na ɔda kɔntri, yu no. And the other reason again is that wetin du wi as a country we mek wi nɔ ebul divɛlɔp? Wi tu smɔl, 7 milyɔn pipul. A tink se if wi gɛt di rayt pipul dɛn na di rayt ples, Salon fɔ bin dɔn swit. Wi bin swit bifo. Salon bin swit bifo in the Ɔrayt, dat na Dr. John Idris Lahai, we na di whistleblower we stat di kɔnvaseshɔn, se satin pipul we ol administretiv pozishɔn, gɔvmɛnt pozishɔn dɛn, ɛn dɛn de na di pɔblik savis gɛt fek akadɛmik kwalifikeshɔn. Wɛl, wi bin de tɔk to am ɛn wi bin de gɛt ishu wit di layn. A tink wi dɔn gɛt bak Dr. Lahai wit wi na di studio. Dɔk, yu kin pliz kɔntinyu. Wɛl, as a de se nɔmɔ, wi gɛt wi kɔntri, Salon nɔ ad fɔ gɔvan if wi gɛt di rayt pipul dɛn na di rayt ples. A dɔn de si ova di yias, pipul dɛn de gɛt jɔb, bɔt di wan dɛn we de kɔmɔt na di yunivasiti dɛn, dɛn de strɔgul fɔ gɛt apɔyntmɛnt. Dɛn yu go de aks yusɛf, if dɛn pipul ya de gradyuet, sɔm de sidɔm 6, 7 yias, no jɔb. Bɔt ɛvri de ɔ ɛvri tɛm, yu de si sivil savis ɔ di pɔblik savis, di polis, di militri, dɛn de advatayz pozishɔn. Udat rili de go tek dɛn pipul ya dɛn jɔb? Dɛn ɔpɔtyuniti kam apin we a cousin of mine tɛl mi se, we a se i nɔ bin dɔn, yu no, sɛkɔndri skul, dɛn kam tɛl mi se in de gradyuet frɔm, yu no, frɔm Africa Graduate University. A se, wɛn yu go kɔlɛj, udat pe fɔ yu? I nɔ ebul gi mi stret ansa. I became suspicious. Dɛn a go Kenema, a si di man de tray fɔ tɛl mi se in wan jɔyn di ami, in de kam jɔyn di ami. In fakt, dɛn dɔn ɔlrɛdi dɔn bab am, i dɔn ivin dɔn bigin di trenin naw, di priliminaris, yu no, fɔ jɔyn di kadɛt. A se, rili, na wit da pepa de naw yu wan go jɔyn di ami? I se yɛs. Dɛn a disayd se nɔ, dis wan i nɔ go apin. Dɛn a intavin, dɛn pul am awt ɔf di program. Dɛn a bigin mi invɛstigeshɔn ɔn di African Graduate University. A de afwe in mi invɛstigeshɔn, na de wi Inspector General of Police imaj, yu no, sɔmtɛm las ia, sɔmtɛm, ɛn yɛ, bɔt da tɛm a bin de wit di Renaissance Movement, na wi WhatsApp pej. Di man imaj wit a dɔktret. Dɛn post am insay, dɛn se i dɔn gɛt a dɔktret. A se nɔ. A se dis nɔ oke. A se, udat gi am dis dɔktret? I did a further investigation. A tɔn awt fɔ bi se na Dominion University we nɔ ivin gɛt akrediteshɔn. na dɛn gi am. Wi protɛst abawt it, ɛn di man se i nɔ want am egen. Dɛn there and then, a bigin invɛstigate. A nɔ dɔn mi invɛstigeshɔn. Within 5 mɔnt, di IG imaj bak se i dɔn gɛt anɔda PhD afta we i dɔn tɔn dɔŋ di ɔda wan. Naw a se, nɔ, faynali, a fɔ kɔntinyu wit mi invɛstigeshɔn. So a kɔntinyu, as a de kɔntinyu, na so a de unearth names, details, evidence there and there. Ɛn dɛn a gɛt fɔ biliv naw se, yes, there is a connection between the poor performance of the public sector and the type of trɔbul we de apin na wi kɔntri, poverty. Yu no, yu de si, lɛk President Bio in manifesto was so beautiful, yu no, bɔt di man dɔn win naw fɔ translet in pɔlisi dɛn naw, yu no, into reality, i nɔ de ebul. So a gɛt fɔ invɛstigate ɛn no se di prɔblɛm lies na wi pɔblik savis. That is the MDAs, the ministries, the departments and agencies. Na dɛn nɔ gɛt di rayt pipul dɛn. Yɛs. Yu se afta yu invɛstigeshɔn, yu fɛn ɔt se sɔm ɔf di pɔlisi transleshɔn dɛn nɔ kin ebul fɔ bi saksɛsful bikɔs di prɔblɛm, di ishu de bikɔs pipul ol fek akademik kwalifikeshɔn dɛn we de wok na di pɔblik savis. Naw, lɛ wi luk at sɔm ɔf di rɛvileshɔn dɛn ya so we yu dɔn unearth during di kɔnvaseshɔn we stil de kɔntinyu. Yu ebul fɔ bring ɔt nem dɛn ɔf satin pipul dɛn we ol big big pozishɔn dɛn, fɔ ɛgzampul, di Clerk of Parliament, di Inspector General of Police. Yu ivin dɔn go into di lokal kawnsil administreshɔn dɛn naw na Kambia, usay yu pul nem dɛn ɛn pikchɔ dɛn ɔf pipul dɛn we yu biliv se gɛt fek kwalifikeshɔn dɛn we ol dɛn pozishɔn dɛn ya so. Wit di rɛvileshɔn dɛn ya so we yu dɔn de gi ɔt to di pɔblik, lɛ wi luk at awianɛs. Ɔmɔs yu dɔn de gen da kayn sɔpɔt frɔm di pɔblik in terms of awareness raising about fake qualification? Wɛl, a go se frɔm di jɛnɛral pɔblik, that is the powerless pipul dɛn, pipul dɛn we nɔ de in ɛni pɔlitikal ɔtɔriti ɔ ɛni say, a gɛt dɛn sɔpɔt. Bɔt a gɛt rɛzistans frɔm gɔvmɛnt ɔfishal ɛn heads of institution dɛn we sɔpoz fɔ jɔyn an wit mi, lɛ wi fɛt dis kes. And a case in point na di Anti-Corruption Commissioner. Mi ɛn in wi dɔn de pan dis wan fɔ 1 ia, we a bigin de tɛl am se, padi man, dɛn tin ya we a de si so, na tin we yu fɔ invɛstigate. There is more to it than we know. Invɛstigate. I se nɔ, i nɔ de invɛstigate. So a go se di pipul dɛn we nɔ gɛt natin fɔ luz. Sɔm dɔn gradyuet 5, 6, 7 ia, sɔm dɔn gradyuet 10 ia, dɛn nɔ gɛt jɔb. Dɛn de wit mi. Bɔt di wan dɛn naw we ol pozishɔn, we go se, a, if a atɛmpt, pipul dɛn go se, yu no, a go gɛt trɔbul na mi wokples, ɔ a go apia bad na di gɔvanin pati in, yu no, in yay. So lɛ a jɔs rimen. So na dɛn bikɔm rɛzistans. Ɛn di rɛzistans nɔ jɔs stɔp de o. Dɛn padi dɛn we dɛn gɛt grup dɛn, ɔganayzeshɔn dɛn, we dɛn si se, yu no, they are partners. Dɛn ɔl jɔyn dɛn, de tray fɔ rɛzist, yu no. So it's, yu no, give and take, yu no. Ɔldo sɔm de se di ɔpozishɔn de sɔpɔt mi, of course, no. Whether or not I was opposition or not, dis, a dɔn ɔlrɛdi bin dɔn mek ɔp mi maynd se dis tin sɔpoz fɔ stɔp. And I was going out for, you know, with my evidence since the Anti-Corruption Commissioner refused fɔ lisin to mi. Ɔrayt, Dɔk, wan tin we yu bin de gɛt ishu wit na aksɛptans. There are certain set of the public we fil se dis patikyula invɛstigeshɔn we yu de du ɛn aw yu de unearth names and fake certificates of dɛn pɔblik savant dɛn ya so, i gɛt sɔm pɔlitikal ɔndatɔn. Yu kin jɔs klarifay da ishu de, bikɔs satin sɛt ɔf di pɔblik, lɛk a se, dɔn de alɛj ɔ dɔn de akyuz yu se dis ɔl yu de du am bikɔs ɔf pɔlitikal intrɛst. Wɛl, a gɛt satin tin, a gɛt impɔtant tin dɛn fɔ se, yu no, in relation to this question. Fɔs, a nɔ no no ɔda pɔlitikal pati. Na SLPP a no. Yu go Brookfields, mi household name we pipul dɛn no mi de na Dadi, Ɔnkul Dadi. Dɛn no mi fɔ bi SLPP. A nɔ gɛt no ɔda pɔlitikal pati. And secondly, people are accusing me that mi sɔnem na Kamara. Nɔ, mi mama we bɔn mi, na in na Fatu Konko Kamara. Na, yu no, na Soso, na dɛn Port Loko Kambia ɛn de kɔmɔt. Bɔt mi na Lahai. Una go na WAEC, una go ivin si mi O level, mi A level, dɛn ɔl gɛt mi Lahai nem. And the third one that a kɔmɔt Makeni, a onli dɔn go Makeni tu tɛm sins, yu no, 40 plus years on earth. A nɔ no Makeni, nɔto mi axis dan de. Ɛn di ɔda tin we pipul dɛn de tray, ɔlwez de tray fɔ akyuz mi dat, yu no, that my political interest is this. Yu no, most ɔf di wan dɛn we sidɔm na big big pozishɔn de lɛk tide, a nɔ gɛt no ad filin dɛn agens dɛn. Bɔt di core members of the APC, including Sylvia Blyden, go atɛst, ɛn go ɔlwez atɛst se mi, I was a thorn, yu no, na APC dɛn yay. Ivin Prɛsidɛnt Bio, wi kɔrɛnt prɛsidɛnt, when he was in London, i nɔ tɔn prɛsidɛnt yet o, da tɛm de a bin de Australia. I bin de kɔl mi, de tɛl mi tɛnki fɔ di fayt we a de fayt fɔ di SLPP na soshal midia. I was so ruthless, you know, always using different name fɔ rayt nyuspepa, this and that. So a dɔn du bɔku ɛn a dɔn sakrifays fɔ mi pati. Bɔt fɔ se mi, a kɔmfɔtebul. I was gainfully employed overseas bifo dɛn bin kɔl mi se, kam na Salon, lɛ yu go kam jɔyn di gɔvmɛnt, yu no. Bɔt wetin dɛn bin de gi mi overseas was like three or four times wetin Salon gɔvmɛnt go ebul pe mi di tɛm we a kam. So fɔ lɛ pipul dɛn de se mek na politikal intrɛst, no, it was more about sacrifice, bikɔs sɔm ɔf wi, a lɛkchɔ na FBC, te tide, i dɔn pas 10 years, FBC rifyuz fɔ pe mi mi mɔni, mi salari. But at the same time, a api dat mi prɔdɔkt dɛn we a gɛt, dɛn de mek meaningful contribution na sosayti. So mi nɔto that type of blind party supporter fɔ se, we a si tins de go bad, a sɛt mi mɔt. Nɔ, wi se, Dɔk, oke. As yu de klarifay di ishu ɔf sɔm akyuzeshɔn dɛn we satin sɛt ɔf pipul we nɔ tu gri wit di rɛvɛleshɔn dɛn we yu de gi na soshal midia de mek agens yu. Anɔda wan egen we a go se femɔs amɔng di akyuzeshɔn dɛn na dat yu bin want a patikyula jɔb we na Director of Policy na State House, bɔt dɛn tɛm dɛn de yu lɛf ovasi ɛn kam Fritɔŋ, yu nɔ bin ebul fɔ gɛt di jɔb. Na ɔl dɛn anga dɛn de mek yu de du wetin yu de du naw so. Wɛl, ɔntil dis na fast mɔnt, ɛn wetin a de kam tɔk, a de tek an oath on the Holy Quran, yu no, on the Holy Quran, ɛn bikɔs mi na practicing Muslim naw. A nɔ bin want jɔb na State House. I was in London we a risiv a kɔl frɔm State House. Udat kɔl mi na wan man we dɛn de kɔl Abdul Bakra Masali. I tɛl mi se, yu no, Chif Minista se a fɔ kam bi Director of Policy, yu no, Planning and Strategy na ɔfis ɔf di Chif Minista. Na a se, oke. Na a se, wɛn fɔ kam? Na in dɛn tɛl mi. Na a se, dɛn se, kam urgently. There and then, that very day, I was in my brother's house, Palmo. Na a bay tikɛt. Bikɔs ɔf di rut nɔ bin dayrɛkt on that very day, a spɛn klos to $7,000 fɔ bay mi tikɛt we tek mi go ɔl di we to Burkina Faso. A transit to so many other countries bifo a rich Salon on a Sunday. Dɛn on a Tuesday, a ripɔt na State House. We a rich na State House, Professor Francis then, at that time he was Chief Minister, gi mi in complimentary card. I se mek dɛn go introdyus mi to wan man we dɛn de kɔl Edward Kamara, we na Director General for Compliance. I se na mi ɛn di man, na mi ɛn in gɛt fɔ wok. Dɛn introdyus mi to dis man ya. There and then, whilst mi ɛn di man de tɔk, na in di outgoing, di man we de kɔmɔt pan di pozishɔn, we dɛn de kɔl Abdulaziz Ture, na in ɛnta insay in ɔfis. Na in di Edward Kamara tɛl mi se, a jɔs dɔn sɛn, yu no, Abdulaziz fɔ go tek mi paspɔt fɔ mi, yu no, na Foreign Affairs. A wan go ɔlide. There and then, na in mi maynd bigin tɛl mi se, a ol Director of Policy, wich tɛm i gɛt fɔ lɛ i go de sidɔm de tink ɔf policies fɔ put in ples we i jɔs de du bɔy bɔy wok? Bɔt a nɔ se natin. So na Edward Kamara se lɛ a go om. We a go om, na in Abdul Pakra Masali kam mit mi na mi os ɛn tɛl mi se, yu no, aw dɛn kɔl am sɛf, Professor Francis se na to dɛn a fɔ kɔmyuniket wit bikɔs in bizi. A mɔnt pas, 1 mɔnt pas, 2 mɔnt pas, mi ɛn Edward Kamara wi de si ɔlmos ɛvri wikɛnd. Dɛn Abdul Pakra Masali ɔlmos ɛvri ɔda de bikɔs na in os a rɛnt ɔp Regent. So 2 mɔnt pas, na a risiv imel frɔm in di Edward Kamara de tɛl mi se lɛ a ɛksprɛs intrɛst. Na a se, a, a se if na ɛksprɛs intrɛst, a fɔ dɔn lɛf na London na ɛksprɛs intrɛst, bɔt una mek a west ɔl dis mɔni a kam na ya. So out of courtesy, a fil se sɔntɛm na di rayt prosidɔ dɛn de fala. A ɛksprɛs intrɛst. There and then, Mr. Edward Kamara, after a week or two, sɛn mɛsej bak to mi se lɛ a kam sit ɛgzams. A se, rili? A se, rili? A se, so una dawt mi academic credentials? Dɛn way una kɔl mi in the first place? Way una kɔl mi? Yu no? Na go de, ɛn dis man ya, Dr. Emmanuel Gaima was present. Yu no, a pɔlisi we fɔ tek a whole month fɔ divɛlɔp, dɛn mek am divɛlɔp, pɔlisi we fɔ tek 3 mɔnt fɔ divɛlɔp, aw fɔ sɔlv di wata plastik prɔblɛm na Salon, dɛn plastik dɛn we de na strit ɔl ova, dɛn pipul ya mek a divɛlɔp da pɔlisi de in ɔnda 1 awa. A gi dɛn. Na in se, "Oke, yu go yɛri frɔm mi." Na a go om. We a go om, 2 mɔnt pas, a nɔ yɛri natin. A sidɔm wan de na di os we a rɛnt to Abdul Pakra Masali. Na in kam mit mi se, David Francis se mek mi go bak, jɔb nɔ de fɔ mi. Na a rayt mɛsej naw to David Francis. A se, bɔt wetin una du mi nɔ fayn. I left my wife, she was 1 month pregnant. A kam. A tink se a go kam jɔs kam, a fɔl into mi jɔb ɛn bigin du mi wok. And besides, I was gainfully employed. A se, so wetin una du was not all right. I lost my mortgage, you know, just thinking that it was just something else that was happening. There and then, na in David Francis tɛl mi se, kam na ɔfis, na a kam. We a rich na ɔfis, na in David Francis tɛl mi se, i se, Abdul Pakra Masali ɛn Edward, i se, dɛn tɛl mi se yu dɔn go bak lɔng lɔng tɛm. Na a se, no, a nɔ go bak yet, sa. A se, na Edward, mi ɛn in wi de si ɔlmos na, yu no, Winners Chapel, yu no, ɛn Abdul Pakra Masali na in os a rɛnt. Dɛn tɛl mi se, yu se yu fɔ sɛt ɛgzam fɔ mi. The man was shocked. Ɛn na to dɛn a fɔ kɔmyuniket. Na in di man se, ivin we a tɛl dɛn se lɛ dɛn kɔl yu, lɛ yu kam tek di pozishɔn of Director of Cabinet Secretariat, yu no, na a se, no, dɛn nɔ ɛva kam to mi wit a tɔk of dayrɛktɔ. A se, luk at, yu no, Edward Kamara, Abdul Pakra Masali, una nɔ ɛva tɛl mi se Prɔfɛsɔ Francis se a fɔ kam bi Director of Cabinet Secretariat. There and then, yu no, mi tɛmpa bigin flare, a dɔn bigin si di Ɔrayt. Wi bin de tɔk to pozishɔn we a want, na in dɛn gi mi pepa. Bɔt di pepa dɔn sayn, no, lɛ a jɔs klarifay naw. Di pepa dɔn sayn se a fɔ go na di pipul dɛn we want dɛn pozishɔn, a fɔ go na Public Service Commission go tek fɔm. So we dɛn gi mi di fɔm, na a se no. A se a nɔ de go de. A se a nɔ de go mit Minista Kanai. A se dis na civil service appointment. A de go na Public Service Commission, a go tek fɔm, a fil am, ɛn a nɔ nid kɔnɛkshɔn fɔ dis. A se, bɔt sins una wan bɛn di rul, lɛ a go na ministri. A se, so mi nɔ miks pan dat. So na a kɔmɔt de. Na so there and then, we a wach na di State House wɛbsayt, dɛn dɔn vɛks, dɔn dilit di Director of Policy, yu no, tin kɔmɔt. But I was fine with it. That was 2020 or 2019, 2020, you know. So a rimen de du mi yon prayvet kɔnsɔltansi ɛn du mi rayt ɔp ɔf mi buks. So na dat de apin. Fɔ se mi na mi tɛl dɛn se una kam apɔynt mi, no. Na dɛn kɔl mi. Na dɛn kɔl mi se kam. Ɔrayt, Dɔkta, yu dɔn mek da klarifikeshɔn de. Lɛ wi go naw to di Anti-Corruption Commission, bikɔs we yu stat dis ol kɔnvaseshɔn na soshal midia, na wan ɔf di instityushɔn dɛn we yu bin de kɔl ɔn, ɛn akɔdin to yu, ivin bifo yu tek na yu soshal midia andul dɛn, una dɔn de na dis una WhatsApp grup we na di Renaissance Movement, yu dɔn de kɔl ɔn di ACC bɔs se satin alleged kɔrɔpshɔn kes dɛn de go na di ɛdyukeshɔn sɛktɔ fɔ lɛ i invɛstiget. Una dɔn de gɛt sɔm back and forth. Faynali, yɛstade, di ACC dɔn pul a prɛs rilis usay dɛn kɔl ɔn di rɛlivant bɔdi dɛn fɔ du satifiket ɔdit. Wetin yu tink bɔt di prɛs rilis we di Anti-Corruption Commission dɔn pul? The press release, it is rather unfortunate. A kɔl am set fire, you know, press release. A kɔl am an exit strategy press release. Wetin a bin de ɛkspɛkt fɔ si frɔm dat prɛs rilis de, nɔto in a si. Besikali, da prɛs rilis de tɛl wi se di Anti-Corruption Commissioner dɔn ɔlrɛdi dɔn kɔnklud se di fɛt i big fɔ am. I nɔ go ebul fɛt am. Wɛda i bi se i nɔ wan ɔt in padi dɛn, ɔ i nɔ wan ɔt satin pipul dɛn, ɔ satin kwatas, bikɔs i gɛt pɔlitikal ambishɔn, na in yon dan de. Bɔt dis na an exit strategy whereby di man jɔs was in an ɛn alaw ministri dɛn, lɛ dɛn du dɛn yon vetting. Bɔt dɛn ministri dɛn, wi no se bikɔs ɔf di bad tin dɛn we de apin within ministries, bullying, yu no, sɔmbɔdi wit fek pepa dɔn bikɔm a bɔs, ɔl dɛn tin ya. Wetin yu go ɛkspɛkt? Naw tek fɔ ɛgzampul, di polis IG. Na in gɛt fɔ ishu a pepa se lɛ ɔl polisman kam wit dɛn digri dɛn. Bɔt dis polis IG ya we gɛt fɔ sayn dat patikyula mɛmo de fɔ rilis am to ɔl polis dɛn, in fɔs digri na wit St. Clements University, ɛn da digri de fek bikɔs St. Clements University fek. In PhD we i gɛt na wit Africa Graduate University, i fek. So aw una go ɛkspɛkt fɔ si di mɛmo we gɛt fɔ kɔmɔt frɔm di Inspector General of Police? Dɛn anɔda tin egen we lakin na da patikyula prɛs rilis ɔ stetmɛnt de we di anti-corruption pul is dat i nɔ gɛt no klia, no klia. Rayt. A tink wi dɔn lɔs Dr. John Idris Lahai as i bin de tɔk ɔn di ishu we gɛt fɔ du wit di fek. Wi ɛkspɛkt fɔ si sɔmtin ɛls we go bi lɛk a stetmɛnt fɔ tɛl pipul dɛn se, if yu no se yu gɛt fek digri, yu gɛt a grace period, se 1 mɔnt ɔ mebi 2 wiks fɔ tɛnda yu rɛzigneshɔn, whereby di gɔvmɛnt nɔ go prɔsikyut yu. Ɔtomatik, a jɔs si langa, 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 langa wan, i jɔs put am de. By the end of the day, na tu stetmɛnt a si. A dɔn was mi an o, a de go sidɔm luk una, lɛ una fɛt unasɛf widin una ministri. Bikɔs ɔl ministri rayt naw, they are divided through, based on party politics. Sɔm na APC, sɔm na SLPP, dɛn nɔ lɛk dɛnsɛf. Sɔm, yu no, sɔm dɛn kam de tru meritocracy, sɔm dɛn dɔn promot dɛn, di anga de widin di ministri. Uswan pan dɛn de we go akchuali go se, oke, if na APC pɔsin, na in na ed ɔf human resource widin di ministri, i go go tɛl di SLPP pipul dɛn widin di ministri se, una kam wit una pepa. Dɛn nɔ go kɔpret. So mi jɔs si se dis man jɔs sɛt faya di ministri. Dr. Lahai, frɔm we dis kɔnvaseshɔn bigin, wi dɔn gɛt di sayd ɔf di Anti-Corruption Commission. Wan tin we dɛn dɔn de put in dɛn difɛns na dat dɛn nɔ gɛt ɛvidɛns fɔ sho se dɛn pipul ya we dɛn alɛj se gɛt fek kwɔlifikeshɔn yuz am at dɛn advantej, we min se dɛn nɔ gɛt ɛvidɛns fɔ sho se dɛn yuz am fɔ gɛt promoshɔn ɔ dɛn yuz am fɔ gɛt jɔb. We akɔdin to di ACC, fɔ dɛm, dis nɔto kɔrɔpshɔn ɔfɛns. Wɛl, aw yu go no if dɛn nɔ yuz am fɔ jɔb if yu nɔ invɛstiget? We sɔm ɔf dɛm, di list we a rilis, na dɛn fɔs digri dan de na bachelors. Sɔm ɔf dɛm na, fɔ ɛgzampul, yu no, lɛ wi tek, yu no, Kondema Kargbo, we na wan ɔf di kɔmishɔna dɛn na NATCOM. Na bachelors i gɛt. Wetin na bin di criteria fɔ lɛ i go gɛt da pozishɔn ɔf a kɔmishɔna? Lɛ wi luk at di ɔda kwɛstyɔn. Se, fɔ ɛgzampul, Edward Alpha, we na in na di ed ɔf chif administretɔ na Kambia District Council. 2017, in kɔlig dɛn, we na in siniɔ bɔs dɛn, dɛn bin sɔspɛnd dɛn, that is the chief administrators, finance officers, fɔ wan we dɛn bin invɔlv dɛnsɛf ɔ allegedly dɛn invɔlv dɛnsɛf insay wan European Union funding. So na in dɛn elevate Edward Alpha and others to acting chief administrators pending investigation. There and then, bay di tɛm naw we dɛn de du naw, yu no, a post di frɔnt kɔva ɔf di ripɔt we dɛn du di internal audit fɔ dɛn core staff na di local councils. And there is a statement wherein dɛn mek reference to the fact that Edward Alpha na in wan gren dɛn retain afta we dɛn demote di ɔda wan dɛn bak to dɛn previous position dɛn. Edward Alpha na in nɔmɔ dɛn retain, dɛn retain am frɔm, dɛn pul am frɔm acting, dɛn mek am substantive chief administrator. Dan de, a tink se na undue advantage dis fek digri we i gɛt frɔm Commonwealth University, na i gi am. Dɛn anɔda tin egen is that ACC ɔlwez de tɛl pipul dɛn se, una kam diklia una asɛt. If pipul dɛn go diklia asɛt, dɛn go rayt dɛn nem de se dɔktɔ, dɛn na a criminal offence bikɔs Ambrose Ovula no se in digri we i gɛt, i fek. So i go diklia, i go put a fek nem na in yon pepa. Dan de automatically di Anti-Corruption Force sɔpoz fɔ luk at dat. Bɔt lɛ wi tek dan de ɔl aside. Aw di Anti-Corruption go no se nɔbɔdi widin dɛn pipul ya nɔ yuz dis tin ya to their advantage if dɛn rifyuz fɔ investigate? Investigation, we yu investigate pɔsin, nɔ min se yu dɔn fayn am gilti. Yu de stil presume am inosɛnt. We yu gɛt yu ɛvidɛns agens am, ivin we yu disayd fɔ tek di mata go na kɔt as ACC, di kɔt stil de presume di pɔsin inosɛnt. Na we di kɔt go dɔn kɔnklud naw, dɛn fayn di pɔsin gilti ɔ nɔt gilti, na da tɛm de yu go se naw, oke, yu nɔ gɛt kes yanda. Bɔt dis wan, fɔ lɛ yu jɔs tinap nɔmɔ, yu jɔs luk mi dɔkyumɛnt nɔmɔ, yu se no, kes nɔ de ya. No, that is not how Anti-Corruption Force sɔpoz fɔ wok. Dɛn sɔpoz fɔ mek shɔ se, wan, di intrɛst ɔf di whistleblower we na mi, dɛn protɛkt mi. Bɔt mi si misɛf, di Anti-Corruption Commissioner, nɔto di dɛpyuti, di bɔs insɛf, de fɛt wit mi. Dɔk, frɔm we yu bigin fɔ unearth sɔm ɔf dɛn alleged fake academic qualification dɛn ya so, satin pipul dɔn de fil attacked, ɛn frɔm wetin yu de post, most pipul de go na yu Messenger, de tray fɔ tɛl yu fɔ, lɛk, stɔp fɔ kɔl dɛn nem dɛn naw. Yu tink se dan de na intimidation tactics? Wɛl, yɛs, dɛn de intimidate mi. But there is one thing. Since the Anti-Corruption Commissioner se i nɔ gɛt ɛni an insay it, As a citizen, di kɔnstityushɔn gi mi di rayt fɔ nem ɛn shem pipul dɛn we de go agens di kɔnstityushɔn ɛn go agens wi lɔ dɛn na wi kɔntri ɛn afɛkt di layf ɔf pipul dɛn, yu no, na wi kɔntri in adverse ways. Imajin sɔmwan, nɔto jɔs Edward Alpha, go de tɛl mi se lɛ a blo pan di nem. Sɔmbɔdi de we gɛt a fek digri we na nɔsin digri frɔm Africa Graduate University. Da pɔsin de rayt naw de wok na wi ɔspitul. Da pɔsin de, yu no, de trit pipul dɛn. Wat if na di mɛdisin dɛn we i de gi pipul dɛn, na dɛn de mek pipul dɛn de day na da in ɔspitul de? Da pɔsin de de sɛn mɛsej to mi, de trɛtin mi se wetin mek a put in nem na di list. So ɔl dɛn tin ya na intimidation, bɔt a biliv se it is okay. At least a de awt ɔf Sierra Leone. Nɔbɔdi nɔ go ebul kam am mi usay a de. Ivin if dɛn kam, dɛn nɔ go ebul aksɛs mi. If dɛn aksɛs mi, dɛn go gɛt prɔblɛm. Ɛn dis nɔto se a de du am lɛk a wan go agens gɔvmɛnt. Nɔ. A wan lɛ prɛsidɛnt sɔksid, na dat de mek a de du am. A lɛ wi kɔntri sɔksid, na mek a de du am. Luk Tanzania. Bifo da prɛsidɛnt we dɛn gɛt we day, Magufuli, bin day, i klin ɔp di sivil savis. 10,000 ɔf dɛm na dɛn i wayp awt. Within 6 months, Tanzania became a success story. So way mek Salone nɔ go fɔ bi a success story? Lɛ wi gɛt pipul dɛn na di rayt ples. Ɔrayt, Dɔk, bifo yu lɛf wi na di program dis mɔnin, lɛ wi luk at di eria ɔf sɔpɔt we yu dɔn de gɛt frɔm di sitizin dɛn ɛn ɔlso frɔm gɔvmɛnt, taking into consideration dis na a gɔvmɛnt we mek ɛdyukeshɔn dɛn prayɔriti, na wan ɔf dɛn flagship program dɛn. Wit ɔl dɛn yu rɛvɛleshɔn dɛn ya so ɛn ɛvidɛnsiz we yu se yu gɛt, bɔt sinia pipul dɛn we ol pozishɔn, bɔt na fek akadɛmik kwalifikeshɔn dɛn gɛt. Aw yu go diskrayb di sɔpɔt we yu dɔn de gɛt frɔm gɔvmɛnt ɛn frɔm di ɛdyukeshɔn sɛktɔ ɛn ɔlso di ɔdinari sitizin dɛn? Wɛl, di sɔpɔt de motivet mi. Fɔ ɛgzampul, ɛvribɔdi bin de dinay mi we a tɛl dɛn se di Clerk of Parliament, yu no, Paran, yu no, dɛn Nyuma we na in na di ed ɔf gɔvmɛnt biznɛs na Paliamɛnt, di Inspector General of Police, we a se dɛn PhD dɛn, dɛn masters we dɛn gɛt, i fek. A gladi we TEC, we na di Tertiary Education Commission, pul wɔd na do se yɛs, indid, ɛvribɔdi we gɛt AGU digri nɔ fɔ yuz am na Salone. Thereby min se, yu no, dɛn digri dɛn de, dɛn fek. So dat de i embolden mi, dat de mek a fil gladi, dat de ɛgzɔnaret mi. Pipul dɛn we bin de dawt mi bigin biliv mi. Di wan dɛn we bin de dawt mi, ɛn nɔ, di wan dɛn we bin dawt, dɛn biliv mi. Di wan dɛn we tink se a de du am awt ɔf politikal malis. Wi ɔl una, wi ɔl de insay SLPP se mi na Makeni a kɔmɔt, bigin de intimidet mi. Bɔt da sɔpɔt we a gɛt, da dɔkyumɛntri ɛvidɛns we, fɔ ɛgzampul, di Academic Staff Association at the University of Sierra Leone, we dɛn pul wɔd na do se dɛn de agens ɛvri fek digri, i embolden mi. Yu no, a de si NGOs dɛn de kam in, de kam naw, de tɔk to mi, dɛn de tɛl mi, fɔrin gɔvmɛnt dɛn, dɛn de invayt mi naw fɔ lɛ a go adrɛs dɛn paliamɛnt dɛn ɔn fek digris na Salone. Yu no, so a biliv se dat de i motivet mi ɛn dat de go push gɔvmɛnt, lɛ gɔvmɛnt tek di rayt akshɔn instɛd ɔf dɛn lɛf ɔltin na di Anti-Corruption Commissioner in an, bikɔs i nɔ ebul dis fɛt ya. So finally, bifo yu lɛf wi na di program, pipul fɔ ɛkspɛkt mɔ nem ɔf pipul dɛn we gɛt fek akadɛmik kwalifikeshɔn ɛn ol sinia gɔvmɛnt pozishɔn? Of course, in the next 15 minits, a de rilis wan sinia nem bak. Ɛn da nem de, a biliv se, yu no, it is damning for even the education sector, fɔ lɛ di pɔsin kɔntinyu fɔ yuz di taytul ɔf a dɔktɔ we i nɔ gɛt di taytul, ɛn, yu no, dat i nɔ bad fɔ lɛ yu bi mista, dɛn apɔynt yu to sɔch rol we yu gɛt. A de rilis am tide. Gi Radio Democracy di ɔpɔtyuniti fɔ diskloz dis nem na dis program naw bifo yu post am na yu Facebook pej. Wɛl, a lɛk fɔ lɛ pipul dɛn kam na mi pej bikɔs na de a de ebul bil, yu, aw dɛn kɔl am sɛf, di Yɛs, so mɛni pipul we de lisin to yu ɛn ɔlso gɛt ova 1.2K views on Facebook. Oke, yu no, a go infɔm fambul dɛn, bɔt a jɔs wan tɛl fambul dɛn se, yu no, di Sports Authority na wan, di University of Sierra Leone na ɔda, yu no, ɛn ivin, yu no, bɔku bɔku ministri dɛn, dɛn de na mi list. A go de pul dɛn smɔl smɔl as wi de go. A nɔ wan pwɛl di fɔn we a de gɛt na Facebook. All right, thank you very much, Dr. John Idris Lahai, in na di whistleblower fɔ di fek akadɛmik kwalifikeshɔn we plɛnti pipul biliv se sɔm pipul we ol siniɔ pozishɔn dɛn na gɔvmɛnt ɛn administretiv pozishɔn dɛn gɛt. Wɛl, tide wi dɛdiket di program ɛksklusivli fɔ luk insay dis ishu, ɛn wi go tɔk to difrɛn